Ægili, hversu sætti sigur var það? Þetta var auðvitað frábært að ná tveimur mörkum í hvað bara síðustu 4-5 mínútum og náttúrulega fannst við auðvitað skilið þeir voru auðvitað mjög þéttir varnarlega og var auðvitað að brjóta niður vörninni hér áttum við auðvitað fullt af færum en skipti bara máli að ná þessum þremur stigum sem við gerðum. Það er kannski fyrir það að geta að klára leikinn fyrr og hvílt menn fyrir næsta leikinn. En við erum ánægð með þrjú stig. Mörkið sem fengur á ykkur, fannst þér ekki vera svona ólíkt sjálfum ykkur? Jú, ég meina að þetta kemur fyrir. Við erum búin að vera mjög góð varnarlega í 4-5 ár, þannig að það er ekkit venjan í okkur að kannski sofna smá á verðinum og fá svona mörk á okkur en þannig að bara fótbolti og háu leveli þannig að svona hluti gerast. Klúra víti skýtur úr stönginni varst á einhverjum tímabúti bara að hugsa á þetta er ekki okkar dagur. Já, svona 90.000 mynd þá datt mér við að það yrði örugglega 2-3 finnum en við hættum aldrei og við vissum að ef við myndum ná að bóta einu marki þá var allt hægt í lokin sem auðvitað var raunin en þetta tók sinn tíma. Segir þetta ekki allt að segja þannig líka bara karakterinn í liðinu? Jó, við vorum meira en ákveðnir í það að ná við 3 stigin í dag. Við vissum að þetta er erfitt, en kannski ekki svona erfitt. Tók verulega á líkanlega, þurftum að hlaupa mikið og berjast mjög mikið. Við vorum sterkir fram á við, með líkanlega sterka leikmenn, sérstaklega í setna álega þegar strækinu komið á. En þetta hafðist í lokinu og við erum bara mjög sáttum með kvöldið í kvöldu. Þetta víti, tala okkur þessi gegnum það, nú með tæpara sem hefur séð bara. Já, ég er flókið, ég skeið bara í slanna og skoraði ekki, þannig að ég bý bara til næsta víti að skora. Hvað með margt?